Issittumi avani Canadap Kalaallillu Nunaata akornanni ukiup imaq qallertarpaa qaammatikkaarlugit sikoqartittarlugu. Sikugaangat arfernut, puisinut, aarrinut timmissanullu nerinissaq anersaartornissarlu ajornalertarpoq. Immami naasuaqqat uumasunut inuussutaasut qaamaneq pisariaqartitaat sikugaangat annikillisarpoq. Sumiiffiilli ilaanni anorip sarfallu imaq sikunngitsoortissinnaasarpaa. Makku imat ammaannartut imarnersanik taaneqartartut Issittumi avannarlermi uumasunut pingaaruteqarluinnarput. Nunani Issittuni imarnersaq annerpaaq tassaavoq Pikialasorsuaq. Pikialasorsuaq tassaavoq avannaani imarnersaq. Oqaatsip nassuiarpaa imarnersap uumassusilinnut inuussutissanik tunisisarnera. Ukiukkut uumasunut Pikialasorsuaq pitsassuuvoq. Nunarsuaq tamakkerlugu uumasorpassuit assigiinngitsut ikiortarpai. Appaliarsuit millionilikkaat, qilalukkat nunarsuatta 90 procentii, arferit angisuut allat, aarrit, aamma puisit nannullu tassaniittarput. Qanigisaanilu najugaqartunut inunnut aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Kalaallit Canada ulluakunninganik uagutsinnut piviusuara. Massuma imarnersaqarnera uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq imarmiutat miluumasut. Qilalukkat arfiviit ukiukkut imarnersanukaasarmata. Aamma assut piniarnermik ileqqoqarnitsinnut pingaaruteqarpoq. Upernaraangat uterpakkillutik nunatsinnut. Pikialasorsuup eqqaani inuit Pikialasorsuup siunissaa nunaqqatitik ilaquttamillu siunissaat isumaaluutigaat. Silap pissusaata allanngornerata immap sikusarnera neriorpaa imarnersaq tikikkuminarninngorlugu sumiiffiillu takornarissanut tikeraarfissatut soqutigineqarneri annertusiartorput. Innuttaasut takusinnaalereerpaat nunat assigiinngitsut soqutiginninnerat. Tamakkua ingeqalerniarmata umiarsuat tamauna. Taanna isumaalunarutigimmagit, Piffissap takutikkumaarpaa umiarsuit takunikuunngisaannakkagut qaqugu Pikialasorsuakkut angalasalissanersut. Nalunngilarput tamanna pisalereernikuusoq. Umiarsuanillu tamauna aaqqalliajunik. Canadami Kalaallillu Nunaanni inunnit isumaaluutigineqartut tunngavigalugit Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiannit ICC-mit ataatsimiititaliamut ilaasortat pingasut toqqarneqarput Pikialasorsuaq pillugu isumalioqatigiissitaq pilersillugu. Qaammaterpaalunni inoqarfiit Pikialasorsuarmut atassusillit angalaffigaat paasiniarlugu Pikialasorsuup tammatsaaliornissaanut qanoq qisuariaateqassanersut. Ataatsimiititaliamut ilaasortat pingasuusut suliartik naammassivaat Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiannit innersuutit taakku timitalersinneqarnissaat suliniutigineqarpoq. Ataatsimiititanut ilaasortaasimasut aqqut siumut ingerlasoq erseqqarinnerarpaat. Katuteqatigiillutik tukisiumaqattautigikannerlutik aamma tamakkua, Nunaqqatigiianit tusareerpugut. Assullu maanna pingaaruteqarpoq. Innersuutit timitalerneqarnissaat Naalakkersuisuttalu paasisariaqaraat innersuutit timitalerneqarnissaannut ingerlariaqqinnermik peqataanissartik. Ungasissumuungarmat tamanna pileriariavut kamisinaullut. Qajimagalareerleqattigulli qanoq ammalukkissunik inuit piumammagaata. Oqartuartarpugut inuit taakaneereerput. Piorsaaneq pisariaqartipparput taamaasilluta illersuinermik nakkutiginninnermilluunniit ikiuisinnaagaluarpugut. Taanna Pikialasorsuaq isumaalugillugu. Naapittariaqartut Pikialasorsuarmut tunngasut eqqartorlugit. Aamma isumaqatigiissuteqartariaqarput pikialasorsuup siunissami aqunneqarnera tamaani najugaqartuni inunninngaanniit ingerlanneqartariaqartoq allanik suleqateqarluni. Aamma isumaqarpunga piaartumik tamanna pisariaqartoq. Allanngoriartorneri sukkasoorujussuarmik pimmata aammalu ukiorpassuarni utaqqeqqissinnaannginnatta. Paasisaqarnerorusukkuit Pikialasorsuaq.org takuuk.